sakit di ruangan gawat darurat. Sekarang jenazah sudah dibujurkan di rumah duka. Baiko pai awak malayat basamo-samo. Tu jaleh tadanga dek mik mah. Ah, tu awak mangecek-ngecek lai jo kawan-kawan, "Sia nan maningga, sia nan maningga." Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu, cek. Ha. Ini bapak-bapak. Bisa ndak? Bisa. Apak nan basanda jan takuik lah. Itu contoh sajo tu nyo. Ya kan? Acu itu nah dakeknyo mah. Bisa sajo ustaz nan maagiah ceramah ko maningga, Pak. Ya kan? Ada terjadi, ada. Kalau ka maningga tu, Pak, sadang bakutubah rayo, andaknyo tunggu dek Allah. Andaknyo kan salasai katib tu kutubah rayo, lalu nyo agiah lo lontong di jamaah. Kok mati, mati lah kali dalam kanyang nyo mati tu. Ya kan?